Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şe'âiril İslâm ve farazaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhi's-salâtu ve's-selâm. Litekûne mukeffiratan liz-zunûbi ve mutahhiratan lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallâhu vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne ve'l-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dâri's-selâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dâri's-selâm. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve azvacihi ve ashabihi ve etba'ih ve hulefâihir-râşidînel mürşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vuzarâihil kâmilîne fî ahdih. Hususan minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, Emîril mu'minîne Hazreti Ebi Bekr ve Ömer ve Osman ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'ûh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkân. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı, maneviy dünyamıznı yükseltken ay, mubarek Ramazan ayı aqqında olacaqtır. Ürmetli cemaat, Ramazan ayınıñ musulmanlarnıñ ayatında farqlı bir yeri bardır. Çünki tek bu ayda millionlarca musulmanlar ep beraber Allahnıñ emrini yerine ketirmek içün gece qaranlığında öz yastıqlarından ayırılıp, sahur yapmağa aşıqalar. Ve kene de tek bu ayda millionlarca musulmanlar öz iradelerinden aştan, suvdan ve cinsiy munasebetten özüni uzaq tutıp nefislerinen küreşeler. Çünki şeytanlar zıncırlarınen baylandı ve mucadele etecek nefsten başqa kimse qalmadı. Ve kene de tek bu ayda musulmanlar fuqareleriniñ allarını daa yahşı añlap, olarğa iftarlar berip, Allahu Taalânıñ rizasını qazanmağa tırışalar. Sayılı cemaat, bu mubarek ay teravih namazları qılınğan bir aydır. Bunıñ içün bu ay bitmeden bu güzel sünnetni yaşamağa tırışayıq. Ep beraber toplanıp, Rabbimizge daa çoq ibadet etip, dua, zikir, teheccüd namazlarını qılıp, imanımıznı pekiteyik. Zekâtlarımıznı, sadaqalarımıznı ve fıtır sadaqasını berip, mallarımıznı temizlemege tırışayıq. Aşağan aşlarımızğa ve içken şeylerimizge de ziyade olaraq diqqat eteyik. Elâl rızıq qazanmağa, elâl aşlar aşamağa ve yaqınlarımızğa da elâl şeyler, elâl aşlar aşatmağa tırışayıq. Bu mubarek ayda, sayğılı cemaat, aytqan sözlerimizge de ve yapqan areketlerimizge de daa çoq diqqat eteyik. İç kimseniñ canını ağırttırmayıq, ağırttırğan olsaq, göñlüni alayıq. Eger de birev bizni açuvlandırmağa tırışsa, sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimizniñ tevsiyesinen Men oraza tutam dep o yerden çekileyik. Bir şey satqanda ya da alğanda birevnen munaqaşa etkende ya da añlaşqanda yalan söz Qaçırmamağa tırışayıq. Çünki yalan söz musulmannı günahkâr yapa ve orazasınıñ maneviyatını öldüre. Sevimli Peyğamberimiz aleyhisselâm bu hususta bizlerge hadis-i şeriflerinde böyle añlata, Allah yalan söz aytmağa devam etken kimseniñ aşsız ve suvsuz qalmasını istemez. Amma sayğılı cemaat, elâl ve aramğa diqqat etip, oraza tutqan kimselerge Peyğamberimiz aleyhisselâm böyle müjde bere, Allah, Onıñ rizası içün bir kün oraza tutqan kimseniñ betini cehennemden 70 yıllıq mesafede uzaq tutar. Sayğılı cemaat, hutbemizni hutbem başında oquğan ayet-i kerimeniñ manasınen, inşa Allah, bitirmege isteyim. Ramazan ayı insanlarğa yol kösterici, doğrunıñ ve doğrunı egriden ayıruvnıñ açıq delilleri olaraq Quran endirilgen bir aydır. Allahu Teala cümlemizni Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimden, Peyğamber Efendimizniñ Sünnetinden iç bir vaqıt ayırmasın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elhamdülillâh, elhamdülillâh, Elhamdülillahi hamden kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyy. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, Ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. Allahümme barik alâ Muhammed.